Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Lunabelle ke mosetsana o sa itumelang. O selekegile thata. Tsala ya gagwe kwa sekolong o thotse pene ya gagwe ya mmala. Jaanong e timetse. O mmifetse thata mme o tshaba go bolelela rraagwe gore pene e latlhegile. O tlhoka ditsala tsa gagwe kwa Woodlands go mo itumedisa gape. Dumela Lunabelle ngwanake. O bonala o sa itumela molato keng? Tsala ya Metshepo o tumeditse pene ya me ya mmala re om. Ke moretsa gore a itlhokomele mme jaanong e timetse. Ke maswabi go utlwa seo ngwanake. Ke itse sentle gore e ne e se ka maikaelelo. Seo ga se ka e sepe re om. Ile. A ga se Tshepo o neng a go laleditse ka letsatsi la gagwe la matsalo maloba fa. Kene. Ke gakologelwa gore go ne go le monate. Gone. Mme ke gakologelwa o re ke o mongwe wa ditsala tsa gago tse di tona. Fela seng jaanong. Gerald! A utlwile sengwe re om. E kete ke lentswe la gangwe. Ke utlwile ke ipotsa gore go diregileng. Nte ke go tlhola gore a o siame. Ke tla go bona kgantele re om. Kgantele Lunabelle. Mme o seke wa tshwenyega wa utlwa. Ke a leboga ke tla go bona kgantele. Lunabelle o fitlhela nkwe a bifetse Gerald. Gerald o thotse bukana ya melawana ya lefelo la diphologolo ya gagwe mme o dirile dithalo ka pene ya gagwe ya mmala. Le ba fela gore o dirile eng Gerald? Go thari go ka kopa maitshwarelo. Ke buka e botlhokwa thata Gerald. Hey, go diragala eng? Dumela Lunabelle, o tla o lebefa. A se ga se buka ya gagongwe. Ke yone. Lunabelle ke buka e botlhokwa e tshotseng melawana e botlhokwa ya lefelo la diphologolo. Jaanong e kgamathetse dithalo tse di khibidu. Maitshwarelo ga a nka ke a bakanya buka ya me Gerald. A ke wena o dirang dithalo tse Gerald? Dithalo di dintle le tota Gerald. Wa re di dintle? Di dintle Lunabelle ka buka ya me. Fela Gerald o rile o maswabi nkwe. Goreng o sa mo tshwarele? Nya, ga nkitla. Goreng re sa ye kwa ga Ted re bue kase kwa ntle ga go tlhaba mogosi? Nka ya kwa ga Ted
fela Gerald ga ka ke a busa pene ya me. nnyaa Gerald ne buka le pene ke tla di tshwara. Go siame. Fela ke o labile. Nkwe. Gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya. Bonang ke nkwe. Re ya tsamaya, re ya tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya. Bonang ke Gerald. Re ya tsamaya, re ya tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya. Bonang ke Lily. Re ya tsamaya, re ya tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya. Ditsala re opele mmogo, 1 2 3 4. Re ya tsamaya, re ya tsamaya. Gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya. Boraro jo ke ditsala tse di tona. Fela go nna balwa ga go itumedise ope wa bone. Ke tshepa gore ba tla ithuta gore go itshwarelana ga bone go tla tlhatswa difatlhego tsa bone. Aowa banna e kae ke tlile go tshwaya jang se ke tlile go dirang. Aowa banna akanya Ted akanya. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. All friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Bathong e seng wena gape. Bothata keng? O batleng Ted? Ted o tlhalosa gore o bakile dikotlele di le pedi tsa dikuku. Kuku e le nngwe e tsentswe coconut mme e nngwe ga e ya tsenngwa. O tlhoka pene ya gagwe go kwala gore efe ke efe pele ga go di kopakopanya. O ka dirisa pene ya ga Gerald. Ke a leboga o nthusitse. Ted o lemogile gore ditsala tsa gagwe ga di itumela jaaka a di itse. Molato keng o goreng e kete ga wa itumelela go mpona. Lunabel o tlhalosetsa Ted ka seo se ntseng se direga. Gerald ke go boleletseng ka dilo tsa batho ba bangwe. O tshwanetse go batlisisa ga selo e se sa gago. Gone go ntse jalo. Le wena nkwe ke makgetlo a le makae buka ya gago e itimela mme o bona e nngwe. Nkwe. Fela go siame ke a tlhaloganya. Ga ke a tshola nkwe sentle ka ntata ya buka e nka e bonang gape. Mme batsalano jwa lona bo botlhokwa go gaisa buka ya melawana. A kere O nepile Lunabel. Ke maswabi go go omanya Gerald. Re tshwarane ka mabogo. Gankake tla gwano. go botoka thata re di tsala gape. Re ka se lwe gape. Jaanong Lunabel a nkwe le Gerald ba bakantse bothata jwa bone. Re mme ba nthutile sengwe. Keng seo ngwanake? Ba nthutile gore go nna o galefetse mongwe go go kgoba mowa. Oh
wa rialo mme go itshwarela ditsala tsa gago go a go itumedisa o ngwanake ke tumelela go bona o bona tsela ya go busa mowa ga ke kgone go itshoka go bona tshepo gape ke mmoleletse gore ke mo itshwaretse o dira sentle Lunabel ke tla go bona kgantele re om ke tla go bona kgantele ngwanake Lunabel Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I